2019 Maths Exam Questions, Class 10, Part 15. Question number 28. Iara ong·jok visually handicapped ba blind students-na ong·a. Ina skang question number 28 ge·sagipa donga. Ukode mikron nikgiparangna on·aha, uara ong·jok graph-ni problem ong·a. Indiba ia question-de mikron nikgijagiparangna ong·ska. Indiba anga iako da·o solve ka·e mesokatgen, jerakode na·simang iako nikemna ma·sina man·a gita. Number 20, solve the following system of linear equations, 2x minus 3y equal to 13, 7x minus 2y equal to 20. Skanggipa iako anga equation 1 dongen. Demna iakode equation 2. Inode mai ka·na nanggena, equation ge·gniko jakkalemna solve ka·na nanggen. Maidake solve ka·gen? Elimination method-ko jakkalgen anga. Demna elimination method-ko jakkalemna x aro y-ni value-rangko am·na gita nanggen. Da·ode x ong·jaode y, ge·gnioni ge·sako eliminate ka·na nanggen. Anga y-ko eliminate ka·genchim ong·ode, ia y-ni coefficient inode 3, ianode 2. Demna 3 aro 2-ko LCM on·ode, baita ong·gen? 6. 3 aro 2-ni LCM 6. Iniman iano 6y man·a gitade, maichi multiply ka·na nanggena, iako 2-chi multiply ka·na nanggen. Iniman equation 1-ko anga 2-chi multiply ka·gen. Equation 1 multiplied by 2 implies, da·ode 2 into 2x de 4x, sign de minus, demna 2 into 3y de 6y. This is equal to 2 into 13 de 26. And da·ode equation 2. Equation 2-de, iano 6y man·a gitade, iko anga 3-chi multiply ka·na nanggen. Inigimin equation 2-ko anga 3-chi multiply ka·gen. So this implies, da·ode 3 into 7x de 21x, sign de minus 3 into 2y de 6y, and this is equal to 3 into 20 de 60. Dakemna, ianode y-ko eliminate ka·na gitade, iko ia equation-ko, ia equation-oniko subtract ka·na nanggen. Iniman second side-o subtracting. Dakemna, iko minus-chi multiply ka·bo, minus into plus de minus, under bracket-o minus seatenga, jerakode minus ine ma·sina gita. Demna minus into minus de plus, demna minus into plus, minus. Demna number dal·batgipa minus, iniman answer-ba minus. Demna 21-oni 4 i·angode 17 ong·rikenga. Demna x common. Demna minus 6y plus 6y. Ia under bracket-o donggipakosa nina nangane. Minus 6y plus 6y de 0. And this is equal to number dal·batgipa negative, iniman answer-ba negative. Dakemna 10 minus 6 de 4, inode 5 dongrikenga, 5 minus 2 de 3. And this implies x equal to, inode left side-ba negative, right side-ba negative, iniman negative, negative cancel ong·e gimagen. Demna jakraode 34, demna 17-ko cross ka·e ra·babo, inode 34 by 17. Da·ode 34-ko 17-chi divide ka·ode baita ong·engana? 2. Iniman man·jok x equal to 2. Da·ode x equal to 2, iako anga equation 1-o donatgen. Iniman second putting x equal to 2 in equation 1, we get. Da·ode equation 1 de 2x minus 3y equal to 13. Dakemna x-ni biapo anga 2-ko donatskagnok. 2-ko donatskagnok, inode 2 into 2 ong·skagnok. 2 into 2. Demna sign de minus 3y equal to 13. And this implies 2 into 2 de 4 minus 3y is equal to 13. And this implies minus 3y-ko donatbo. Minus 3y-ko left side-o donatbo. Demna right side-o de 13, 4-ko right side-chi ra·angode minus 4. Dakemna 13-oni 4 i·angode 9 dongrikenga. Ia negative-ko positive dakchakgen. Iano minus into minus de plus 3y, degimina minus into plus de minus 9 ong·skagen. And this implies, tari y-ko donrikbo. Degimina this is equal to minus 9, 3 ka·machi bagen. Degimina 3 de 9 ode 3 times, so this is equal to minus 3. Da·ode y-ni value man·jok minus 3, x de 2. So therefore, the required solution is x equal to 2 and y is equal to minus 3.